Morjes aula. Ekj frei mie, junt wada to seenen hia. Vondoag zemorjes, daut hia aula sent rutjekomen. Elren un Jugend un Kjinja. Frei mie, junt aula to seenen hia. Un ekj frei mie, fa daut wie kjennen daut Wuat soo stell utspreeden äwa de Wajch, waut wie vondoag kjennen. Ekj well junt bejreessen met een Varsch ut Openboarunk, Kapitel 1, Varsch 4. Jnod un Fräd von däm, dee doa es, dee doa wia, dee doa komen woat. Dän Fräd wensch ekj ons. Un dee doa es, dee doa wia, dee doa komen woat. Wäa es daut? Daut es Jesus Christus. Soo? Jesus wia, ea dise Welt een Plauz haud, doa wia Jesus aul. Un dee doa wia, dee kjeem, bie onjefäa bie 2000 Joa trigj, dan kjeem hee. Un hee woat wada komen. Oba dan kjemt hee nich opp dise Ieed, om hia soo läwen aus hee ieescht deed. Dan kjemt hee bat enne Wolkjen, denkjst du, bat enne Wolkjen, un dan woa wie am doa trafen. Fa dee, waut dän Herrn Jesus han aunjenomen. Goot, ekj frei mie fa dee, waut dit Wuat uk woaren hieren, aun Livestream. Un ekj wensch junt aula eene jesäajende Tiet uk. Un mien Velangen un Jebäd es, daut aul dee, wäa dit woat vondoag hieren, dee woat jesäajent sennen. Daut es mien Velangen. Wiels hia soo enne Openboarunk, krakjt en disem Kapitel, wua ekj jrods deed läsen, Varsch 3, een Varsch 3, wua ekj jrods deed dän Säajen läsen, daut sajcht, daut es dit: Seelich es dee, dee dit Profeetenwuat last, un uk dee, dee daut hieren un sikj doaraun hoolen, waut doa bennen jeschräwen steit, wiels de Tiet es boolt hia. Soo, daut sajcht hia, jesäajent es dee, wäa dit Wuat last, wäa dit Wuat hieet, dee es jesäajent. Soo? Soo, daut es mien Wunsch un Jebäd, daut vondoag wada woat een Säajen sennen to ons aula. Un wie wellen krakjt ut Openboarunk vondoag, woa wie waut rutnämen ut Kapitel 3, bloos een Blaut äwa, woa wie doa eene Kjoakj, woa wie doa bekjikjen. Un wie wellen doa waut lieren ut dise Kjoakj. Mie kjemt et emma soo väa, wan ekj dit läsen doo, daut es fa mie emma eene groote Lia bennen, wan dise Kjoakj, wan wie dise Kjoakjen soo betrachten doonen, dise säwen Kjoakjen hia en daut Openboarunk-Buak, daut es emma wada fa mie een Säajen, doa nenn to kjikjen, woo Jesus emma wada opp daut es, daut hee emma wada Jnod schenkjen deit, toom daut see kjennen Buße doonen, fa waut doa oajch jeit enne Jemeent es. Soo, hia soo, wan wie dis Varsch hia läsen doonen, dän Varsch 14, daut sajcht et dit, ekj well ieescht de Äwaschreft, sajcht et dit: No Laodicea, de Leiwoama. Leiwoam, daut hieet sikj ons emma nich soo scheen, wan wie von doa räden sellen, nä? Wie von doa räden wellen, daut es mie emma soo, daut es een Dinkj, wua wie goanich wudden von räden wellen. Oba mie kjemt et emma wada soo, wan ekj mie doa nenloten doo un vetieft mie doa ben, dan kaun ekj doa emma eene groote Lia rutnämen, ut daut, wan wie ut dise Kjoakj, dise Jemeent hia rut. Daut sajcht et dit: No däm Enjel von de Jemeent en Laodicea schriew: Dit sajcht dee doa Amen heet, dee met sien Zeichnis tru un woarhauftich es, dee derch dän Gott aules aunfunk to schaufen. Bat soo wiet. Ekj well noch froagen, noch oppnämen toom bäden, oba wieda gonen. Ons Voda en dän Himmel, wie komen ver die derch Jesus Christus un wie sajen die Dankscheen fa dis scheene Morjen, waut du wada hast jemoakt. Du hast wada de Sonn loten äwa ons komen un hast eene scheene Sonnenschien wada hia loten äwa ons komen. Wie danken die doafäa. Wie danken die, Herr, fa dien Wuat. Wie danken die fa soone Vesaumlunk, aus wie kjennen han. Wie danken die, Herr, daut du ons de Jnod emma wada schenkjen deist, daut du ons hast jefieet bat hia. Voda, wie danken die doafäa. Un Voda, wie danken die uk, daut wie kjennen dien Wuat wieda un wieda utbreeden. Un wie bäden, Herr Jesus, om diene Help, derch diene Leidunk, derch dän Heiljen Jeist, daut wie wada kjennen dien Wuat hia vondoag wada kjennen äwabrinjen, daut ekj daut kaun daut doonen, daut räden, waut du west han, Herr Jesus. Un ekj bäd, Herr, daut daut woat to Hoaten gonen, daut du woascht derch dän Heiljen Jeist jieda Hoat bewäajen, daut jieda Hoat woat dän Säajen erfoaren, waut du sajchst, waut en dit Buak jeschräwen steit. Herr Jesus, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Hia soo, wan wie dit ieeschte Poat hia bekjikjen, daut sajcht, daut es no däm Enjel von de Jemeent en Laodicea schriew. Wäa es dis Enjel? Wan wie een Kapitel trigj gonen, Kapitel 1, de latste Varsch doa läsen, un doa jeft ons de kloare Auntwuat, waut daut es, de Enjel. De Enjel, daut es de Kjoakjenleida von dise Kjoakj. Dee kjricht een Breef, disen Breef. Johanes, hee es dee, waut doa opp dän Insel Patmos es jewast, doa es hee noppjefieet worden, wuarom? Hee es doawäajen noppjefieet worden, wiels hee haft daut kloare Evangelium rutjebrocht. Von dee, wie hauden eene feine Enleidunk von dee, wua daut sajcht, de Menschen, dee woaren sikj Menschen wälen, waut dee woaren bloos soo räden, waut dee an woaren de Uaren kjitlen. Soo daut wia hia, mank dise Jemeent, hia soo, wua Johanes wort opp dän Insel Patmos noppjebrocht, daut wia doawäajen, wiels hee daut woarhauftje Wuat Gottes prädjt, dan wort hee doa noppjefieet, dee wullen am nich em Stich haben. Un kjenn wie seenen, waut Gott wada von daut moaken deed. Gott, dee sajcht daut, okay, doa es een von miene Deena, doa en de gaunze Lien opp dän Insel Patmos, to dän woa ekj doa eene Bootschoft brinjen. De Bootschoft, waut dee ieescht jehieet haben, dee wia dee nich goot. Ekj woa dee noch eene Bootschoft jäwen. Nich soo? Daut es mie emma wieetvoll to seenen. Un daut es, waut hia passieren deed. Dise Bootschoft, dee kjeem trigj. See hauden disen Johanes doa opp dän Insel Patmos noppjefieet, doa sull dee bliewen. Un dee hauden noch nich aun jedocht, waut doa wudd von de Bootschoft trigjkomen. See wullen dän nich em Stich haben. Un de Bootschoft, dee kjeem, doa kjeem eene woarhauftje, sea kjantje, kjraftje Bootschoft kjeem von doa krakjt wada trigj. Daut es interessaunt, nich soo? Daut es Johanes, dee waut dit schriewen deed, waut dit jeschräwen haft, hia soo krakjt. Hee wia de Schriewa, oba wäa wia de Liera? Jesus Christus. Hee wia de Liera fa daut Schriewen. Okay, dan seenen wie hia soo dit. Un dan dit, nu dis Jemeenteleida, veleicht es disa eena dis Jemeenteleida, veleicht noch soo, waut dis Johanes es ons hia met soo em Stich, veleicht haft hee daut unjastett, daut hee sull em Stich gonen. Un nu kjemt de Bootschoft trigj. Nu kjemt dee krakjt no dän Liera. Nich soo? Dise Bootschoft, dit well ekj haben, dit kjemt, dit es waut doa väajeit. Okay, dan sajcht dit, dee doa Amen heet, dee met sien Zeichnis tru es. Dee doa Amen heet, daut meent soo väl, Jesus es dee, waut doa von verhäa wia, waut doa never, waut doa nich een Enj haft, ooda wua wie nich daut Enj kjennen seenen, wua hee aunfangen deed, doa es kjeene Schreftstäd doafäa, doa woat uk kjeen Enj sennen. Daut meent Amen. Dan seenen wie daut hia en daut ieeschte Kapitel, doa seenen wie daut, daut sajcht, daut hee es daut A un daut O. Waut meent daut? De A un daut O, daut hebräische ABC, daut haft, fangt von A aun, bat O es daut Enj. Daut es waut daut meent. Jesus es von dise Welt, aus dise Welt aunfangt, hee wia doa un hee woat uk doa sennen, wua dise Welt enjen woat. Okay? Oba wua Jesus haft aunjefongen, hee haft en de Eewichkjeit aunjefongen un von de Eewichkjeit bat de Eewichkjeit. Von de Eewichkjeit bat de Eewichkjeit. Daut es wua es, daut es soo wiet, wua wie daut kjennen utfinjen, wua Jesus es häajekomen. Oba Jesus es doa bie Gott jewast, von de Eewichkjeit, nich? Okay, un dan sajcht et hia, dee met sien Zeichnis tru es. Soo, wuarom deed dee disen Varsch hia sea kloa erkjlären, daut sajcht, dee met sien Zeichnis tru es, woarhauftich es, derch dän Gott aules aunfangt to schaufen. See, waut daut meenen deed, daut es, dis Breef, waut no dise Jemeent sull gonen, daut haft met to doonen, daut dis Kjoakjenleida, wäa dise Kjoakj leiden deed, daut dee daut woat seenen, kjikj mol, dit es dee, wäa de Welt jemoakt haft, wua du bowen steist, dee Welt, dee deed Gott derch disen Sän Jesus Christus, dee deed moaken. Daut hee daut saul erkjanen, un dee met sien Zeichnis tru es, dee haft kjeenmol jeloagen, dee haft kjeenmol oajch jedonen, dee haft niemols waut jedonen, dee es Amen. Dee woat bat en de Eewichkjeit sennen. Okay? Hee deed daut bloos sea kloa moaken un sikj kloa erkjanen. Dit es von wua dis Breef kjemt. Haft nich bloos wäa sikj utjedocht, haft nich bloos wäa jrod soo oppjeschräwen, oba dit es de Breef, waut Jesus haft derch disen Johanes jeschräwen. Okay, goot. Kjlien bät doavon. Un nu woa wie en Varsch 15 aungonen. Waut wie vondoag wellen besonda bekjikjen es dit. Wie wellen dree Wieed, woa wie sea bekjikjen. Sea dicht bie bekjikjen, waut aules en dree Wieed bennen es. Kolt, leiwoam un heet. Dee dree Wieed, dee woa wie bekjikjen. Hia en dise Varschen sent dise bennen. Waut sajcht hia Varsch 15? Ekj weet om diene Woakjen, un daut du nich kolt uk nich heet best. Ekj wudd mie wenschen, daut du kolt ooda heet wieescht. Un wiels du leewoam un nich kolt ooda heet best, woa ekj die ut mien Mul spieejen. Okay, hia sent dise dree Wieed bennen. Un ekj hab mie een bät een Bilt jemoakt, waut mie aunkomen deed, daut ekj, aus ekj mie hia nenloten deed, kjrieech ekj een bät een Bilt doaräwa. Okay, so, nu woa wie mol kjikjen, waut es kolt? Wan doa waut kolt es, well, Ies, daut es bloos kolt, nich soo? Un wan wie mol betrachten doonen, dit deit nich von Ies räden, ooda koldet Wada räden. Dit rät von kolde Menschen. Daut es really von waut daut räden. Von waut daut räden, daut Wuat kolt. Daut Wuat kolt, daut es bloos eefach kolt. Really, daut es bloos plain and simple kolt. Es daut nich väl, met väl jeit daut to bedieden, daut Wuat kolt. Du kaust een cold shower haben, du kaust die en koldet Wota boden, du kaust en koldet Wada sennen, kaun koldet Schneewada sennen. Doa sent een Deel, waut doa gonen met dit Wuat to brucken. Wua dit Wuat aunkomen deit, wan wie daut Wuat kolt bekjikjen doonen. Okay, waut meent daut really? Waut meent Johanes hia met daut Wuat kolt, wan wie daut Wuat hia kolt bekjikjen doonen? En dise Jemeent, hia soo wia daut soo, daut dise, dee wieren lau jeworden. Dee wieren lau jeworden, dee wieren nich kolt un nich heet. Un mie jankat waut Varschen to bekjikjen, waut dit Wuat een bät kloara erkjläaren doonen. En Kolossa Kapitel 2, woa wie doa mol een Varsch läsen. Ekj woa waut von ut dän Varsch rutnämen. Kolossa Kapitel 2, Varsch 13. Daut sajcht, daut es dit: Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sinden un en june fleeschliche Natua. Von disen Doot rät et hia, wan et sajcht doot. Dee, waut doa doot sent, daut sent dee, dee sent noch opp dise Städ hia soo, dee sent en disen Circle hia. Dee sent doot. Waut soone välmols doonen, waut doa doot sent, waut doa jeistlich doot sent, waut dee välmol doonen, dee haben noch, dee proowen goode Woakjen to doonen. Un ekj well dit eene Dinkj sea kloa moaken. Kjikj mol, dis Circle hia soo. Wan dee hia bennen uk noch dise goode Woakjen deit, let's say, disa deit goode Woakjen, disa dee deit Oame halpen, un dee deit de Jelt jäwen, un dee deit daut oba nich, haft daut noch kjeenmol erfoaren, daut hee mol haft Jesus aunjeroopt no Help un siene Sind aula no Jesus jebrocht, un daut bekjant, daut hee een Sinda es, un Jesus daut aunjenomen em Gloowen. Wan dee daut noch kjeenmol haft, un disa, dee jeft disen Oamen Jelt, dan es dee noch emma en disen Circle bennen. Daut es kjeene Trap, daut es kjeene Trap, om hia soo rut to komen, wan dee noch dän Oamen Jelt jeft un wan dee noch kjeenmol haft Jesus aunjeroopt, om Help jefroacht. Dee blift noch emma krakjt en dänselwjen Circle bennen. Es dit dan nu nich goot, waut disa jedonen haft? Jo, daut es goot. Daut es goot, daut hee daut jedonen haft, oba daut es kjeene Trap no dän Himmel. Daut es een Poat, wua daut sajcht, hia en Kolossa, wua daut sajcht, dee wieren en äare Sind jeistlich doot. Daut sent krakjt soo aus doodje Woakjen. Soo dan hia soo, waut hia soo en disen Circle noch bennen aunjeit, daut jeit aula om mie. Wuarom jeit daut om mie? Wiels de Mensch, waut noch nich reed es, Jesus sien Läwen gaunz to äwajäwen, dee es noch emma en dise Städ, daut jeit bloos om mie. Ekj weet, waut rajcht es. Kjeena darf mie sajen, waut ekj doonen saul. Du saj mie nich väa, waut ekj doonen saul. Ekj weet. Ekj hab tus eene Bibel. Ekj weet, daut wie de Bibel kjennen läsen tus un soo wieda. Un dee doaf noch even jleewen, disa doaf even noch jleewen, daut doa es een Gott. Weet jie waut? Soton jleeft daut uk, daut doa een Gott es. Oba dee grult sikj. Dee zettat. Disa, wan dee noch jleeft, daut doa een Gott es, daut es kjeene Trap, om hia soo äwa disen Tun äwa, bat hia soo to komen. Daut es kjeene Trap. Dise Trap, om doa soo rut to komen, daut es bloos, daut ekj daut erkjan, ekj sie een Sinda, ekj hab jesindicht jäajen Gott, ekj hab Orrajcht jedonen jäajen Gott, un aul miene Woakjen, waut ekj hab proowt Goodet to doonen, om mie proowen em Himmel to schaufen, daut ekj mott daut seenen, daut es nuscht. Daut es kjeene Trap nom Himmel. Daut Wuat Doot, hia soo en disen Varsch, daut es bloos en disen Zirkel benn, daut es doot. Okay? Un kolt, dee sent kolt. Kolt un doot, en de jeistliche Hinsicht, komen opp dänselwjen Level. Nich soo? Es kolt un doot. Jeistlich. Komen sea dänselwjen Level. Okay? Dan kjenn wie veleicht sajen, na jo, dee haft soo väl Goodet jedonen. Es daut nich välmol soo? Wan doa es eene Persoon em Soakj lijen deit, dan fangen see aun, de mieeschte baste Dinja doa rut to sieekjen, waut dis Mensch fa goode Dinja jedonen haft. Oba, wan dee Persoon nich haft dän Herrn Jesus aunjeroopen, un haft bekjant, ekj sie een Sinda, un Jesus, ekj bruk die, un ekj näm daut aun, waut du aum Kjriez opp Golgatha doonen deetst, dan es dee Persoon, dän siene Woakjen, dee fieren die nich nom Himmel. De Maun, wie kjennen dän nich rechten. Oba wan dee doot jestorwen es, haft kjeena Jesus de Aunerkjanunk jejäft, dan es dee doa em Soakj, sest nuscht, aus dee jeit gaunz jlikj hia en dise Däa, hinjaschte Däa, em Fia. Daut es eene eewje Hal, un dee es eewich. Daut es real. Un daut es de Bibel, Jesus rät meist mea von de, dee rät mea von de Hal aus von Himmel. Doawäajen es daut wichtich, daut wie daut erkjanen. Dise Jemeent hia, dise, daut sajcht doa, hee sajcht doa kolt. Es bäta, du best kolt. Dan froagen wie ons veleicht, na jo, wuarom es daut dan, wan hee sajcht, daut et wudd bäta sennen, du wieescht kolt, ooda aus lukewarm. Daut wudd bäta sennen, du wieescht kolt aus lukewarm. Wuarom wudd wie dan soo sajen, daut daut bäta kunn sennen? Woa wie lota noch mea von haben. Dee Auntwuat, dee woa wie lota noch beauntwuaden. Un dan finj wie en Efeesa, doa finj wie de gaunze Rezapt, waut Paulus doa haft oppjeschräwen to de Efeesa en Kapitel 2. Efeesa Kapitel 2, doa finj wie soo kloa, daut sajcht, daut es dit. Varsch 8 un 9, daut sajcht: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat." Okay? Derch Gott siene Jnod sent wie jerat. De Varsch 7. Ooda Varsch 8 es daut. Dan sajcht et, wiels jie jleewen. Daut haft derch dän Gloowen haft daut to doonen, daut de Mensch derch dän Gloowen aun Jesus kjemt. Dee, wäa doa em Gloowen läft, dee weet aul, von waut ekj räd. Un dan sajcht et, dee es nich derch june, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo, dise hia soo, dise hia soo en disen Circle, dee kjennen soo väl Goodet doonen, soo väl Feinet wenschen dän Näakjsten, dän soo väl Goodet uthalpen, dee kjennen daut soo sea aus see daut wellen. Dee kjennen soo väl aus see wellen, kjennen see Goodet doonen. Oba wan dee nich woaren Jesus aunerkjanen aus äa Rada un äa Herr, disen Herrn Jesus, daut nich deit, dee haft sikj meed jemoakt fa nuscht. Dee es meed jeworden fa nuscht. Nich soo? Soo, daut es kloa, nich soo? Okay, nu woa wie disen Kola, dit Kola hia bekjikjen. Kjikj, jie seenen daut veleicht, ekj hab hia een roodet Kola un dit es een aundret Kjlien Menschen, daut aundret bät bäta to seenen es. Oba wie wellen hia soo nu kjikjen. Es lauwarm un kolt, es daut, kjemt daut nich opp een sea, sea dicht bie aun the same level? Kjemt daut nich sea dicht bie aun the same level? Een Deel von de Woakjen von Loowoam. Nu woa wie äwastalpen von de Loowoam. Deel von de loowoame-Woakjen un von de kolde Woakjen likjnen sikj sea. Dee sent sea äwareen. Oba wie wellen daut een kjlien bät wieda betrachten. Un dise hia soo, see, weet jie, woo daut schaufen deit? Hia soo, noch een Dinkj waut ekj hia well rutbrinjen, aus wie wieda gonen. Dit hia soo, disa, dee wudd disen goot veleicht noch met Jelt uthalpen. Un disen wudd bloos eefach een grooten Hauss jäajen dän haben. Daut es kolt. Nich soo? Wuarom haft dee soon grooten Hauss jäajen dän? Wiels dise haft noch kjeenmol de Leew Gottes erfoaren. De Leew Gottes es noch kjeenmol tusich jeworden en dän sien Hoat. Dan haft dee soon kolda Senn. Dee jeft dän een kolden Schulla, dee jeft dän soone kolde Uagen, dee jeft dän soon koldet Jefeel, met dän toop to sennen. Daut es fa waut daut doa räden deit. Okay? Kolt. Nu hab wie kolt een kjlien bät betracht. Kort een bät betracht. Nu woa wie daut näakjste. Nu woa wie hia mol kjikjen. Daut sajcht hia soo dit: Un wiels du lauwoam un nich kolt ooda heet best, woa ekj die ut mien Mul rutspieejen. Daut hieet sikj sea driest, nich soo? Soo aus de Schriewa hia schriewen deed. Oba wie woaren aun denkjen. De Schriewa haft daut nich ut sikj selfst utjedocht un sikj selfst oppjeschräwen. Daut haft Jesus vom Himmel, haft disen Johanes daut jejäft, dit opptoschriewen. Okay. Lauwoam. Okay, wuarom kjemt een Maun, ooda eene Fru, eene Persoon, wuarom kjemt dee doa han, daut dee lauwoam woaren deit? Wie woaren ons daut mol een kjlien bät betrachten. Wie woaren ons dee Froag mol een kjlien bät betrachten. Wuarom kjemt daut, daut dee lauwoam deit? Lauwoam woaren deit? Ekj jleew, jie haben aule soone Kuffels tus, wua daut Wota woam woaren deit, nich soo? Wäa haft nich soon Kuffel? Ekj jleew, jie haben rein aule soone Kuffels tus, daut daut Wota woam woaren deit, nä? Weet jie, waut ekj met daut meen doo? Wan wie een heet Kuffel Wota wua hansaten doonen, daut Wota, daut woat woam. Daut woat nich heeta. Daut woat de room temperature, ooda de temperature, waut doa buten es. Nich soo? Wuarom schauft daut soo? Daut es de naturalische Wajch, woo daut jeschauft haft, woo Gott sien Jesaz es, nich? Wan daut, wie kjennen daut Wota heet moaken, oppkoaken, wua hansaten, daut diat nich lang, dan es daut Wota woam. Nich soo? Okay. Nu woa wie mol en de jeistliche Hinsicht, en dee Hinsicht mol een bät nenwenjen. Lauwoam, veleicht es daut eenjemol, waut wie vondoag dän Dach seenen doonen, es dit. Wie seenen daut, de Menschen, daut jeft soone Menschen, dee komen ut disen Circle rut. Daut schient sikj soo, dee komen ut disen Circle rut, dee komen doa rut, dee jleewen aun Jesus, dan komen see bat hia soo, un dan hia soo, schient sikj soo, dan sent see bat hia soo. Bat doa sent see jekomen. Un dan schient sikj soo, dan brennen dee fa Christus un sent soo froo, daut Jesus dee haft frie jesat, un sent soo froo, daut see äare Sinden sent vejäft worden, un sent soo froo, daut nu kaun ekj wieda wajch gonen no dän eewjen Himmel. Wuarom jeft daut soo väl soon Staut, daut daut dan mau eemol daut dee lau woaren doonen? Wuarom jeft daut soon Staut? Okay? Wuarom woaren see lau? Weet jie waut? Krakjt dit Kuffel Wota, waut doa heet wia, un wie daut wua hansaten doonen, daut lauwoam woaren deit. Wuarom? Daut es natural. Wan wie mau eemol noloten, fa Christus opptostonen. Wan wie noloten doonen, fa Christus to läwen, dan woa wie aunfangen, daut Christenläwen fangt aun lau to woaren, un wie fangen nich mea aun Moot to haben fa Christus. Wie haben nich mea soo rajcht Moot fa de Bibel läsen, un wie haben nich mea soo rajcht Moot toom bäden. Wie haben nich soo rajcht Moot toom, wan bie de Kjoakj waut aunjeit, wie de Bibelstund es nich mea soo wiet, ah, mie deit vondoag een bät de Kopp wee, ekj well vondoag tus bliewen. Ekj hab sea enne Hett jeschauft, ekj well vondoag en Aircondition tus, ekj well mie utfrieen. Ooda veschiednet daut väa to jäwen, nich? Daut es, Wan dee Dinja ieescht bie ons wellen tus woaren, dan woa wie ons froagen, sie ekj mau eemol wua loo jeworden? Sie ekj mau eemol een bät leewoam jeworden? Wiels ekj hab nich sea jenuach jekjamft fa dän Herrn. Un dan, soo, wan wie hia soo nu wieda kjikjen dan, kjikj mol, disa, dee blift hia soo. Un dan eenjemol, dan schient sikj soo, dee sent eensje hia nenjekomen, un daut schient sikj soo, dee fangen dan een kjlien bät aun wieda to komen, un dan opp eemol dan schient sikj soo, dee fangen een bät aun trigj to kjikjen, un dan, okay, un dan kjikjen see wada een bät doa han, kjikjen see wada een bät trigj, kjikjen wada een bät doa han, een bät doa han trigj, fangen see opp eemol een bät aun dol to kjikjen. Okay, dan aus ekj noch en dee Tiet läwd, dan jinkj mie dit väl scheena, jinkj mie jant väl scheena. Nu es daut soo schwoa. Nu es mie daut soo schwoa jeworden. Es daut mau eemol bie ons, daut daut eenjemol well tus woat. Weetst du waut? Ekj well bloos fa mie sajen. Daut well bie ons Läwen, doa well daut enspälen, daut wie mau eemol met veschiednet dit ons daut too drock moaken doonen, ooda daut wie mau eemol irjentwua sent een bät auf von de Gleis jekomen, un daut sikj daut soo schient, daut daut Läwen, daut Christenläwen, daut well eenjemol, daut sikj well een bät soo läach woat. Okay, wuarom es daut? Dan hab ekj mie nich jenuach vetieft. Ekj sie nich waka jenuach jewast un ekj hab veleicht een bät too väl trigjjekjikjt. Dan emma een bät wieda doa nenjegonen un dan schient sikj soo, ekj go opp dän Tun de Lien. See, wie wellen mol een bät bekjikjen, een Kapitel. Ekj wudd junt Moot toospräakjen, dän Kapitel mol gaunz äwa to läsen, dan mol jieda Wuat to horchen, waut de Bibel ons doa lieren deit. Matäus Kapitel 23. Daut es fa ons, jleew ekj, aula een gaunz bekaunda Kapitel. Matäus 23. Doa es daut, wua de Menschen goot wisten, waut de Schreft säd. Dee wisten krakjt, waut de Schreft säd. Wie besonda uk en Kapitel 22. Ekj well doa Varsch 41 un 42, doa woa wie mol een Varsch läsen. Daut sajcht et, twee Varsch. Matäus Kapitel 22, Varsch 41 un 42. Daut sajcht et es dit. Aus de Farisäa toopjekomen wieren, stald Jesus an eene Froag un säd: "Waut denkj jie von Christus? Wäm sien Sän es hee?" See säden to am: "David sien Sän." Okay, waut jeft ons dit hia fa eene Auntwuat hia soo? Hia soo, waut wie dit vestonen kjennen, waut Jesus hia deed. Jesus, dee deed hia dise, waut doa de Farisäa, de Schreftjelieede sent. Een Farisäa, daut es eena, waut doa en de Juden, no dee äa Jesaz no, gaunz dee äa Jesaz foljen, daut es een Farisäa. Un dan hab wie, dee fruach jäajen de Froag, nu seenen wie daut, dise hia, soo, dee sent een bät soo jäajen Jesus. Dee emma wada schient sikj soo, dee sieekjen no eene Uasoak, jäajen Jesus to kjamfen. Un nu fruach Jesus an eene Froag: "Nu, wäa jleew jie dan, wäa es Christus?" Nu horcht, waut see sajen. Hia soo Varsch 42, daut sajcht: "Waut denkj jie von Christus? Wäm sien Sän es hee?" Dit es Jesus, waut hee de Farisäa de Froag fruach. Dan sajcht Jesus dit, sajen dee dit, see säden to am: "David sien Sän." Kjenn wie seenen? Dee weeten, wäa Jesus es, oba sent jäajen dän. Dee weeten, wäa Jesus es, oba dee sent jäajen dän. Okay? Soo kaun daut hia mau eemol soo daut sennen. Waut ekj meen met daut to sajen, wan daut sajcht, dee sent jäajen Jesus, dan disa, waut hia dan es, dan kjemt veleicht disa hia soo, un dee halpt dän een kjlien bät denkjen, kjikj mol, woo jeit die daut en dien Läwen? Jeit die daut scheen, jeit die daut schlajcht, ooda waut emma? Dee lat sikj nuscht sajen. Dee sajcht: "Ja, es goot." "No, no, woo jeit die daut?" "Weetst du waut? Ekj weet, wua ekj sto, deit die veleicht nich väl ut." Nich soo? Dee well jieren von Jesus, dee well jieren jerat sennen, dee well jieren daut de goode Säajnunk erfoaren, oba en Werkjlichkjeit kjricht hee daut, es am daut nich maklich, wan am wäa kjlien bät wua waut denkjen halpen deit. Daut wudd disa dan sennen, nich? Soo, dee wudd dan sikj nich, dee wudd jieren von Jesus, wudd goot weeten, wäa Jesus wia, oba dee well nich de Dinja jehalpen sennen. Soo dan mau eemol dan fangen see wie daut, dan es et lau jeworden. Wäa heet en Christus brent, dee lat sikj leicht, dee lat sikj sajen, dee lat sikj denkjen halpen, dee lat sikj halpen. Okay? Hia sent, nu woa wie noch wieda no dän 23. Kapitel. Doa kjenn wie daut soo kloa seenen, waut doa väagonen deed. Dee wisten de Schreft, un dee kjanden waut von de Schreft, un dan, oba schien sikj soo, dee hauden emma wada waut jäajen Jesus. Hia soo en Matäus Kapitel 23, Varsch 1, dan sajcht et soo dit: Dan säd Jesus to daut Volkj un to siene Jinja: De Schreftjelieede un Farisäa setten opp Moses sien Stool. Horcht nu aun un doot, waut see junt sajen. Oba recht junt nich no daut, waut see doonen, wiels dee doonen selfst nich, waut see lieren. Okay? Dee kjanden de Schreft. Dee wisten, waut de Schreft wia, un dee lieeden de aundre, waut de Schreft wia, woo see sullen läwen un soo wieda. Un Jesus sajcht to an, daut Läwen, waut see wiesen doonen, daut goot nich hinjaraun. West, daut, waut see junt lieren, daut doot. Un krakjt hia soo, wan wie hia met wieda läsen, daut sajcht hia Varsch 4. See binjen aundre Menschen schwoare Lausten opp un opp de Schuldren, dee schier nich to droagen sent, oba see selfst woaren nich een Finja rieren, dee droagen to halpen. Waut see wie en dis Varsch? Dit sent soone, waut doa, oh jo, see kjanen de Schreft, see sajen de Menschen, dit es woo jie läwen motten, dit es woo daut schauft un soo wieda. Un dan, oba woo väl halpen see an met daut droagen? See halpen nich met daut droagen. Ekj hab jeseenen, de Leew, dee es hia en dise Persoon noch nich tus jeworden. Daut sent dee, waut doa sikj een goodet Bilt moaken doonen. Dan wieda, wan wie disen Kapitel wieda bekjikjen doonen, wie woaren bie Varsch 7. Dan sajcht hee, see doonen aul äare Woakjen met de Aufsecht von de Menschen. Dit es, waut Jesus soo em Stich es. Dan sajcht et hia wieda, sajcht et, es dit to seenen, von de Menschen to seenen. See moaken sikj äare Stierenreemes breet un tolen un aun kjliene, ekj well noch eemol dän Varsch läsen. See moaken sikj äare Stierenreemes breet un dee tolen aun de Kjleeda lang. Dee tolen aun äare Kjleeda, dee moaken see lang. Soo, waut really waut hia väagonen deed, see moaken sikj von buten een goodet Bilt, daut saul soo luten, see sent schmocke, feine Menschen, see han daut aula toop, see lieren de Schreft, un soo wieda. En Werkjlichkjeit, dan sajcht et bie, dan sajcht hee, bie eene Moltiet mäajen see jieren bowen aun setten en de Judenschoolen dän väaschten Plauz haben. See seenen daut jieren, daut Menschen an opp dän Moakjtplauz bejreessen un Liera nanen. Oba jie sellen junt nich Liera nanen loten, wiels jie haben een Liera un jie unjarenaunda sent Breeda. Okay, hia soo, dise, dee han daut Velangen, see wudden jlikj jieren een schmocken Plauz to han, see wudden daut Velangen han, daut de Menschen an wudden sea ieren un soo wieda. Oba really, daut es waut Jesus soo jäajen aun es. Waut es hia en dise Menschen bennen? Eene sea groote Heichelarie es en dise Menschen bennen. Un ekj jleew, daut es krakjt, wua Jesus von räden deed, wan hee räden deed von lauwarm. En Werkjlichkjeit likjent dit really dolla aus wan et gaunz kolt es. Dee weeten de Schreft, dee kjanen de Schreft, oba really, waut see kjanen, dee lieren see de Menschen, oba really, see läwen daut nich. Un wan wie hia soo dit hia een bät wieda betrachten doonen, daut de Lauwarme hia soo, dise hia soo, dee jleewen dan veleicht aul, nu sent wie ut dit Hock buten. Dee sent bloos een bät opp dän aundren Plauz bowen. Un really, waut et likjent, daut likjent aula sea krakjt dit, met dit aula toop, daut likjent sikj sea, sea toop. Un wan dise, aul dise nich Buße doonen, dise sent aula opp dänselwjen Wajch, dise hia soo, daut likjent sikj aula selfst. Daut es woo daut really aunwiesen deit. Okay, so, hia soo nu, wan wie hia dise betrachten doonen, waut doa de Lauwarme sent, daut sent dee, waut doa sikj bekjanen aus goode Menschen to sennen. Jo, wie han, veleicht sajen see, wie han Jesus aunjenomen, veleicht sajen see, ekj jleew, daut Jesus de Rada es, un ekj jleew uk, daut doa een Gott es. See jleewen aul dit, oba really doonen see daut niemols von Hoaten, dee sajen bloos en äa Kopp, dit es waut doa es. Un ekj jleew, Daut es krakjt waut wie hia seenen doonen. Wan wie hia kjikjen doonen, waut sajcht Jesus dit, woo jäajenaun Jesus daut es. Soon Läwen, aus dise Jemeent hia läwen deed. Un daut haft krakjt dan, waut wie hia nu läsen deeden. Doa en dän Kapitel, en Matäus Kapitel 23, dän Kapitel doa, dän Kapitel wudd ekj junt Moot toospräakjen. Läs dän mol Detail fa Detail derch. Kjikj mol, waut dee sajcht. Veleicht hab jie daut kort jedonen, oba waut doa aules bennen es, daut likjent sikj soo sea no dit Loaga von dise hia, waut doa leewoam jeworden sent. Dee jleewen wesset von Gott, dee weeten, wäa Jesus es, un dee weeten de Schreft, oba really, see läwen nich daut, waut de Schreft an lieren deit. See wudden aundre daut oppläajen, dee läwden, un see oba, see wudden sikj trigjtrakjen, wudden see nich een Finja moven, toom dee uthalpen. Okay, goot, nu woa wie daut näakjste. Daut näakjste es, daut eene Wuat hab wie hia nu bekjikjt, dise twee Wieed, kolt un lauwoam. Schient sikj mie bloos soo, wan wie dee daut doa studieren, dan, daut es bloos, daut likjent sikj sea aula een no daut selwje. Aus dee Jesus han aunjenomen, aus dee sent lau jeworden, ooda aus dee sent bloos bat doa jekomen, daut see han Jesus aunjenomen un äwa däm han see aules bloos lijen jeloten, han see daut Christenläwen veleicht soo to sajen, ekj woa daut äwa bloos nu mol een bät aun hold saten, ekj woa nu mol mie doa vetiefen met tietliche Dinja, met veschiedne aundre Sachen, un nich mol een bät vejäten von daut. Aus daut, waut daut kaun sennen. Wie weeten daut, waut daut deit. Daut Läwen, waut wie fa Christus läwen doonen, daut es Aunstrenjunk. Daut kjemt nich von selfst, nich? Un wan wie nich schaufen doonen, daut wie jeistlich heet bliewen doonen, wan wie daut Kuffel nich wada trigj aum Brenna saten doonen, daut daut Kuffel wada heet es, dan woat daut lauwoam. Nä, krakjt soo es daut met ons jeistlichet Läwen, daut wie daut Kuffel Wota, daut daut heet blift, daut daut nich kolt blift, kolt woat un lauwoam woat. Wiels dise naturalische Welt, wua wie bennen läwen doonen, dee es naturalisch, dee rät aun de Christen, waut emma hia to beeden es en dise Welt, daut dee rät aun de Christen, toom daut de Christen sellen lau woaren, daut dee sikj sellen met sest waut vetiefen aus met Christus, dee sellen sikj met sest waut vetiefen aus met Gott sien Wuat, un dee sellen daut em Läwen soo väl Drock han, daut dee em Zemorjes jrods oppstonen, daut ekj jrods kaun een kjlien bät Freestikj äten un dan kaun ekj to Oabeit foaren un dan zeowes uk wada, ah, na, wie mott dit doonen, wie mott jant doonen, wie mott jant doonen. Un äwa däm, ah, soo aus ekj sie, nu sie ekj dän Dach äwa, von Zemorjes sie ekj nu oppjewossen, oba zeowes sie ekj nu opp, nu es et aul soo lot, nu sie ekj bat doa jekomen, nu well ekj uk mau bloos mie dol lajen un saj noch schwind kort een Jebäd un dan schlop ekj en. Näakjsten Dach wada fresch. Daut es een bät waut daut schaufen deit. De naturalische Welt, dee well de Christen, waut doa heet brennen fa Christus, dee well ons opp dee Sied nopp brinjen, daut wie sellen soo väl Drock sennen. Es daut dan nu, daut wie nu mott sajen, daut wie sajen, daut Oabeiden schlajcht es? No, Oabeiden es goot, oba wie motten een Plauz han, daut wie, wie motten daut kloa han, daut wie ons nich loten von de Welt soo väl vetiefen un soo väl Schoden aundoonen, soo väl vetiefen, daut wie mau eemol nich mol kjennen nich doa denkjen, daut wie woaren kloa sennen un daut wie ons nich loten de Tiet wajchstälen, waut wie sellen han fa Christus. Wiels wie kjennen leicht, kjenn wie ons loten gaunz raufkomen en daut jeistliche Läwen, nich soo? Soo, daut es wichtich, daut wie emma wada wacka sent, daut wie ons nich loten vetiefen, soo väl en dise Welt met Drockichkjeiten. Waut je daut Dinkj es, es dit. Daut sent nich emma, daut sent goa schlajchte Dinja, välmols, wua wie met drock sent. Oba eenjemol es daut krakjt soone Dinja, waut doa goa schlajcht sent, daut es soo, waut Soton well. Soton, dän es soo krakjt endoont, wan wie de Bibel läsen doonen. Wan wie de Bibel bloos eemol een bät soo äwaläsen, na jo, nu hab ekj Bibel jeläst, un äwent doa goa äwa meditieren, goa äwa denkjen äwa de Bibel, daut es dän krakjt endoont. Wan wie, Soton, dee, aules, wua dee aun begonen es, wan ekj kaun dee met something drock moaken, daut dee sikj met sest waut vetiefen doonen, aus met Gott sien Wuat, ooda em Jebädsläwen, ooda jehuarsom sennen to Gott siene Stemm. Wan ekj dee kaun doamet drock moaken, daut dee doavon vejäten doonen, dan haft hee jewonnen. Daut es, wua wie wellen väasechtich fa sennen, daut wie nich woaren doa nopp komen. Daut es, waut ekj emma wada von dise Kjoakj lieren kaun. Daut wie nich woaren emma eemol lau woaren. Daut de tietliche Dinja, waut doa goa schlajchte Dinja sent, daut dee ons woaren äwanämen, daut wie woaren en daut tietliche Dinja emma eemol soo väl drock woaren, daut wie emma eemol woaren jeistlich lau woaren. Daut daut Licht emma eemol woat utgonen well. Jie haben, jleew ekj mol, aule, jie kjanen aule soone Bolben. De lange Bolben. Wua doa twee Stekj bennen sent, daut es een lange, dee haben doa bennen doa een Charger. De lange Bolben, eenjemol, dan brennen dee ut. Nich soo? Dee flammren bloos een bät, soo es daut. Daut es junt bekaunt, nä? Un dee Bolb, wan dee soo flammren deit, dee woat nich mol soo rajcht woam. Soo, waut daut es, waut Soton sien Ziel es, wan hee kaun de Christen bat doa brinjen, daut daut Licht bloos een kjlien bät flammren deit, daut et bloos onjemaklich es, daut kjlien bät, es daut, ah, dee haft een bät waut fa een Vetal, oba, ah, dee kjemt noch nich aun. Un daut woamt uk nich. Daut Licht, daut woamt uk nich. Weetst, dan kjemt daut bat doa, daut de Menschen, es daut nich mol, wie kjennen dee nich mol no Jesus wiesen. Un Soton haft too wiet kunt mie bat doa brinjen, daut hee mie gaunz kolt kjricht, aulsoo lau kjricht, daut ekj nich soo rajcht dachen deed, un daut et nich soo rajcht kloa es un uk nich woam deed. Soo jo, wan wie ons met dit betrachten. Daut näakjste es hia soo nu, krakjt, nu woa wie mol daut Wuat betrachten, waut doa sajcht heet. Daut es, waut wie wellen sennen. Daut gaunze, waut wie haben jehaut vondoag, dit es, wua wie han sennen wellen, dit es, wua wie wellen oppstonen. Hia soo, wan wie kjikjen dan, waut es een Christ, waut doa heet brennt? Met waut beteekjen wie dän en de Schreft? Waut sajcht de Schreft von een Christ, waut doa heet brennent es? Krakjt daut finj wie en Matäus 36. Wie wudden doa mea Varschen kjennen oppnämen. Matäus 6,33 es daut. Doa finj wie de Varsch, daut sajcht, dit: "Oba sieekj daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen", sajcht daut doa de Varsch. Okay, waut sajcht ons dis Varsch? Dis Varsch, dee sajcht ons soo väl, waut emma wie doonen. Zemorjes oppstonen met een jebädsvollet Hoat. Met en Gott sien Wuat nenkjikjen. Met wan wie bie de Oabeit schaufen doonen, daut wie ons en Jebädsläwen vetiefen doonen, daut wie aun meditating kjennen. Aus daut bie ons bie de Oabeit, wua wie drock sent un wie sent gaunz vetieft, doa fält ons de gaunze Jedanken gaunz, daut wie dan emma bäden, no, daut es nich, waut daut es. Oba daut daut Ziel es, daut wie daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten. Daut een Christ, waut doa heet brennent es, waut doa läwen deit fa Christus, waut doa eene Freid haft aun Christus, waut doa eene Freid haft toom bäden, un eene Freid haft toom Gott sien Wuat studieren, dee woat emma daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten. Daut es een Christ, waut doa heet brennen deit. Dan sajcht et hia, daut: "Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Välmols es daut, dan sent wie aul soo drock vondoag, waut morjen aules woat komen, äwamorjen woat komen, waut wie doano aules wellen doonen. Un dan denkj wie väl aun daut, derch daut, waut wie soo väl aun dee Dinja aula denkjen, waut doa noch aum komen sent, dan mau eemol, dan schient sikj soo, dan hab wie vondoag nich soo rajcht Moot. Ekj saj, wie haben ons Jedanken aul wiet, wiet verop jeplont. Un dan hab wie ons, doo wie ons met dee Dinja vetiefen. Soo wie verop plonen, soo aus nu Dinja plonen, yes, daut es aula goot. Oba daut wie ons dee nich de Moot nämen vondoag, waut ekj morjen noch well doonen un soo wieda. Daut wie vondoag daut doonen, waut de Herr well haben. Un wie finjen uk en Josua, wan daut woat passieren, daut es en Josua Kapitel 1, Varsch 8. Doa finj wie uk een Varsch, waut Gott Josua sajen deed un waut to am passieren woat, wan hee woat daut nogonen, waut hee am sajen deed. Josua Kapitel 1, Varsch 8, daut sajcht, daut es dit: "Doo de Aunwiesunk von en mien Jesazbuak emma wada utspräakjen un denkj am Dach un Nacht doaräwa no, om daut du en aulem soo haundelst, aus doa bennen jeschräwen steit. Soo woascht du Erfolg haben en aules, waut du aunfangst, jlekjlich toom Enj brinjen." Okay? Hia sajcht ons uk gaunz kloa. Gott sajcht hia to Josua, to soon Mensch aus wie, soon jeweenlicha Mensch aus wie, sajcht hee soo dit: "Wan du woascht met aun mien Jesaz Dach un Nacht aun meditating, du woascht die doamet vetiefen, waut emma Tiet du hast, du woascht die met vetiefen, dan woascht du uk no daut haundlen un dan woascht du uk Erfolg haben." Es daut nich krakjt waut Jesus vondoag well haben von ons aus Kjinja Gottes? Daut wie ons doamet vetiefen, daut waut Jesus sajcht, waut hee jedonen haft, daut wie ons doamet vetiefen doonen, daut wie ons nich loten von veschiedne Dinja vom Wajch raufrieten. Un daut, dan woa wie Erfolg haben. Un waut wie hia lota noch woaren en disem Kapitel finjen, daut es uk wieetvoll. Dan finj wie en Psalm. Psalm, doa finj wie daut, Psalm Kapitel 1 es een sea, sea bekaunda Varsch, een bekaunda Kapitel, daut sajcht, daut es dit: Jesäajent es dee, dee de Gottloose äaren Rot nich aunnemt un nich met Sinda toop opp dän Wajch jeit, uk nich sett, wua de Spotta setten. Dee oba siene Freid aun däm Herrn sien Jesaz haft, dee un sikj Dach un Nacht doamet beschäftigt. Soo, daut es waut Psalm hia soo ons schriewen deit, daut wäa doa jesäajent es. Wäa doa jesäajent es, dee wäa sikj Dach un Nacht met dän Herrn sien Wuat beschäftigen deit. Un krakjt soo uk de Aunleidunk, waut wie vondoag zemorjes hauden, dee een Varsch, dee ut 1. Timotäus Kapitel 2, Varsch 3 un 4. 2. Timotäus Kapitel 2, 3 un 4. Daut sajcht ons dit: Een Soldot, dee em Deenst beschäftigt es, woat sikj doa nich noch drock moaken, fa de auldasche Läwen to sorjen, daut hee däm jefaulen kaun, dee am aunjestalt haft. Aunjestalt haft, dee am aunjestalt haft, nich? Like, wan wie hia, wan wie disen hia mol betrachten doonen, een Soldot, waut doa rutjeschekjt woat em Kjrich, von een Launt no daut aundre Launt. Wäa doa woat rutjeschekjt, dee haft nuscht besied, daut hee sikj noch doaf omduren, om sien Launt, daut hee tus noch schaufen deit fa de Famielje, daut deit de Government, dee deit daut aules, dee deit daut aula betolen, daut dee waut to äten haben doa, wua hee es, un siene Famielje. Okay? Dee beschäftigt sikj bloos met siene Oabeit, wua hee em Kjrich es, daut hee doa woat waka sennen. Un krakjt soo es daut en ons jeistlichet Läwen, daut wie, doa wua emma de Herr ons haft aunjestalt, daut wie woaren waka sennen. Wie schaufen met veschiedenste Menschen toop, un wie haben opp veschiedenste Städen, wua wie schaufen doonen, sent wie doa een wakra Brooda fa däm Herrn un Sesta. Daut es de Froag, waut wie ons kjennen froagen. Sent wie doa een wakra Brooda un Sesta? Sent wie läwendich fa Christus? Dan sajcht daut, soo es daut uk fa dee, dee en de Wad rannen, wan dee sikj nich aun de Räajel hoolen, kjrieen dee nich eenen Pries. Soo kloa, nich? Soo, een Christ, waut doa brennend es fa däm Herrn, waut sikj beschäftigt met Gott sien Wuat, dee woat sikj bloos om dit bemieejen, daut dee well daut Jesaz Gottes hoolen, daut waut Jesus well haben, daut well hee doonen, un dee woat sikj met daut vetiefen, dee woat dus dee Wajch wieda wajch komen. Oba soo wiet, mien Wunsch un Jebäd es, daut dit doaf een Säajen sennen. Es daut een jewast to ons, waut wie kjennen seenen en dit Buak. Hia soo ha wie daut, daut es een Säajen, wäa daut hieet un wäa daut last. Nu well ekj ons noch een poa Froagen stalen. Nu de Froag es, opp woone Städ sie ekj? Sie ekj gaunz kolt? Ooda sie ekj lau jeworden? Ooda sie ekj een brennenda Christ? Wäa sie ekj? Daut, weet jie waut? En eene von dise Städ finj wie ons rein aula. Ekj sie mie secha. Wan ekj mie opp dise Städ finjen doo, pries däm Herrn, mootich verwoats. Wan ekj hia soo sie, daut ekj sie, soo mie daut soo sitt, ekj sie lau jeworden. De Jnod es noch nich äwa. Buße doonen. Wua Buße doonen to fält, däm Herrn Jesus daut äwajäwen un verwoats kjamfen. Oba nu saj ekj mie, ekj sie gaunz doot. Ekj hab doa goode Dinja jedonen. Un ekj hab noch niemols, sie ekj waut doajekomen, daut ekj äwakomen, daut ekj kaun met Jesus toopkomen. De Jnod es noch doa. De Tiet es noch nich verbie. Soo lang aus Odem en dän Mensch bennen es, dan es de Tiet noch nich verbie, om no dise Städ to komen, wua Jesus es. Dit es fa mie es dit een sea kloaret Bilt. Weet jie waut? Ekj wia doa uk mol, doa en daut unjaschte Loch, doa wia ekj. De eensje Wajch, waut doa wia, wan ekj nich wudd aun Jesus om Vejäwunk froagen, un am froagen, aus hee mie wudd raden, miene Sinden vejäwen, dan jinkj daut bloos trigj om. Jesus es de eensje, wäa mie doa uthalpen deed. Weet jie waut? Daut wia nich, daut ekj haud irjentwua Goodet jedonen, daut ekj haud wua Jelt jejäft, ooda daut ekj haud wäm wäm proowd Goodet to doonen, daut ekj doaderch doa äwa kjeem. No. Daut wia bloos, daut Jesus mie vejeef un hee jeef mie dän Fräd Gottes en mien Hoat. Daut es wuawäajen ekj doa hankomen deed. Ekj well ons Moot toospräakjen. Wäa hia soo es, mootich wieda. Wäa hia soo es, de Jnod es nich verbie, Buße doonen. Wäa de unjaschte es, de Jnod es uk noch nich verbie, doa es noch eene Tiet. Jo, doa es noch Jnod. Wie haben nich de Tiet vesiemt. Wie weeten nich, aus wie hia woaren opp Roden oppfoaren, aus wie woaren vom Läwen, aus wie woaren läwendich hia wajchkomen, daut weet wie nich. Aus wie woaren läwendich bie Tus foaren, daut weet wie nich. Oba wie weeten daut, wua wie hankomen doonen, daut weet wie. Daut es ons kloa, nich soo? Jesus es, hee sajcht: "Komm, ekj sie reed." Waut emma die schwoa es, waut emma die schwierich es. Krakjt soo aus wie väaje Sindach aul, välmols hab wie groote Veletzaungen en ons Hoat. Un dan schient sikj soo, ekj kaun nich. Waut woaren de Menschen denkjen, wan ekj woa miene Sind äwa däl brinjen? Dee haft noch kjeenmol wäm jesajcht, miene Sind, waut ekj jedonen hab. Oba Jesus sajcht, weetst du waut? Jesus es daut kjeen Surprise. Dee weet doch krakjt, waut wie aula jedonen haben. Un dän es daut kjeen Surprise. De Menschen, waut de Menschen denkjen, daut es okay. Oba de Radunk, woa wie nich vesiemen. Woa wie ons secha moaken, daut ekj sie von dee, wua Jesus een Dach woat komen: "Komm. Komm no mie." Hia soo en de Openboarunk, dise Varschen hia, de latste Varschen, dee woa ekj noch besonda noch to latst hia toom Moot toospräakjen. Fa daut latste Poat. Daut sajcht, wiels, hia soo sajcht dee noch Varsch 17, de Varsch sajcht, wiels, hia daut gaunze Poat, wie haben daut gaunz bekjikjt, ekj well nich, ekj woa dee von Varsch 20, lot, ekj woa junt Moot toospräakjen, läst dän Kapitel, ooda daut Poat hia gaunz äwa, ekj woa nich noch dee Varschen läsen, oba daut sajcht hia Varsch 20, trigj no Openboarunk. Daut sajcht: "Kjikj, ekj sto ver de Däa un klopp aun." Krakjt soo deit Jesus hia soo to dise, waut hia soo unjen, sajcht hee: "Komm." Daut Jewessen, daut ploagt, daut en Hoat es schwoa, daut es aula schwoa, sajcht Jesus: "Komm, komm, jeff mie dien Hoat." Nich soo? Daut es, wua Jesus sajcht. Hee sajcht: "Ekj sto ver de Däa un klopp aun. Ekj well bie die nenn. Ekj well met die toop daut Owentmol hoolen", sajcht Jesus. Dan sajcht hee hia soo wieda, un wan wäa miene Stemm hieet un de Däa opmoakt, bie dän woa ekj nenn gonen un met am toop äten un hee met mie. Waut fa eene Jemeenschoft, nich soo? Fa dee, waut aul aus dit aula erfoaren haben, daut see kjennen met Jesus toop daut Owentmol hoolen em Jeist, em Gloowen, nich soo? Waut fa eene Freid. Un dan daut hee, dee scheene Jemeenschoft doa soo, nich? Wua Jesus met dee Fru toop sitten deed, wua dee am de Feet wauschen deed, de Tronen rannen äwa Jesus siene Feet, dise Fru, dee deed daut soo leet met äare Sind, waut see aula jedonen haft. Un doa soo dee Jemeenschoft, nich? Daut Jesus sajcht, daut Jesus haft doa soone Leew fa dee, waut doa soone groote Sind jedonen haft. Un krakjt soo es daut fa ons, nich? Wie dee doa aule de jratste Sind jedonen hauden, dee Jesus, dee deed ons nich wajchschuwen, wan wie kjeemen. Hee säd: "Yes, jeff mie daut bloos, ekj woa daut em Mäa schmieten, oba nich mea daut rut feschen." Dan sajcht de Jesus dit: "De Jewennende woa ekj met mie loten opp mienem Troon setten." Hab ekj mol äwa jedocht, wan wie, ekj deed mie vondoag zemorjes, ekj kjrieech een Bilt aun disen Varsch, un doa hab ekj mie dit, kjliene, wan Voda noch mol em Truck sitten deed, un de kjliena Jung, dee well noch mol soo hia bie dän Stia sitten, nä? Dee well noch mol foaren, wua Daddy sitten deed, nä? Un dan jeef mie daut soon Bilt, daut dan sat de Voda noch mol dän kjlienen Jung doa han, doa, nu doo die mol foaren, nä? Bloos die mol een bät soo Moot toospräakjen. Kaust die mol krakjt doa sitten, wua Daddy emma sitten deed, nä? Jesus sajcht: "Ekj well met die toop opp dän Troon sitten." Waut fa eene Freid, nich soo? Jesus sajcht: "Ekj well met die toop opp dän Troon sitten." Daut jeft mie bloos soone Freid, wan ekj doaraun denkj, daut Jesus sajcht: "Ekj well met die toop opp dän Troon sitten." Fa mie wia daut bloos eene groote Freid. Doa wia aun to denkjen. Dan sajcht hee, de Jewennende. Weetst du waut? Wan wie hia woaren bliewen, hia soo, de Jewennende sennen. Jesus, dee sajcht: "Ekj well met die toop, du kaust met mie toop opp dän Troon sitten." Daut es waut Jesus sajcht. Nich soo? Un dan sajcht hee hia soo wieda, hee sajcht, de Jewennende. Wie woaren nich oppjäwen. Dan wan et schwoa es. Weetst du waut? Wie kjrieen väl mol sea Jäajenstaunt von aundre Menschen, de Elren ooda de Jeschwista ooda een miene Frind, waut ekj jehaut hab. Dee haten, daut schient sikj soo, dee haten bloos opp mie rom. Dan schient sikj daut eenjemol soo, na, Woo saul ekj dan mol, veleicht mol een bät noloten, daut see nich gaunz soo sea opp mie romhacken doonen? Nä, doo nich. Jeff nich no. Jeff nich no. Wan dee opp die romhacken doonen, un dee sajen die dan, waut du deist, weetst du waut see? Jesus sajcht, wan ekj woa jewennen, ekj woa met am toop opp dän Troon setten. Hee woat mie besied mie veleicht doa setten, hee veleicht nich bie mie opp de Schoot, wua emma hee daut deit, hee haft daut jesajcht. Nich soo? Woa wie nich ons loten dän Moot sinkjen. Daut schient sikj eenjemol daut well eene Roll spälen, daut daut eenjemol soo schient. Veleicht saul ekj dan mol, veleicht nich soo leicht doavon räden, ooda veleicht saul ekj dan mol äwa een aundren Wajch, oba ekj wudd Moot toospräakjen, woa wie nich oppjäwen. Woa wie emma wada mootich verda wajch kjamfen. Un dan sajcht Jesus dit: Jrod soo aus ekj jewonnen hab un nu bie mien Voda opp sienen Troon sett. Soo, sienen Troon sett. Wan wie mol daut Bilt nämen, Jesus, hee haft aules foadich jemoakt. Krakjt soo aus de Voda daut well haben, soo muak hee daut foadich. Un daut Bilt, daut wiest hee ons, nu sett hee met dän Voda toop opp dän Troon. Un sajcht hee, krakjt soo woa ekj met junt. Soo, Gott säajent junt, Gott met junt, hat eene jesäajende Tiet. Woa wie noch bäden. Ons Voda em Himmel, wie danken die fa diene groote Jnod. Wie danken die fa diene Leew, waut du hast. Un wie danken die, Jesus, daut du ons wada hast jefieet un jeleit. Du hast ons wada jesäajent derch dien Wuat. Herr Jesus, wie danken die doafäa. Wie bäden, Herr Jesus, om dienen Säajen, säajen wieda aun die, ons un halp ons dienen Wajch to gonen un halp ons nich opptojäwen, soo aus du sajchst, daut wie nich woaren oppjäwen, daut wie woaren Moot hoolen, daut wie woaren Jewenna sennen, soo aus du. Du hast ons daut jewäsen, daut jeit to jewennen. Daut darf nich, daut wie derwen vespälen. Daut jeit to jewennen. Jesus, doa dank wie die fäa. Un wie bäden, Herr, daut wie uk woaren soo staut aus jewennende Soldoten schaufen fa die. Herr Jesus, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Dankscheen.